Ssuq ḥaca ma yella, yeqqar-as azekka d taɛacurt. Armi d rriba-nni wadda ɣer tgelli-nni. Ama yella ula cagari-s ad tḥac tsuga. Aqbel janvier. Ça va vite, hein ? Akemmel a Lfuḍil. Akken i wen-d-nenna, lɛeslama-nwen akkit, azul fell-awen. Wid i d-neɛreḍ, lɛeslama-nwen akkit. Ama d wid neɛreḍ deg Bgayet, ama d ṛṛayes n ddayra, ama lmejlis cceɛbi lbaladi, ama d lmunaḍḍamat lwaṭaniya, ama d lǧemɛiyat ttaqafiya. Lɛeslama-nwen akken ma tellim akkit. Ama d les individus, lɛeslama-nwen akk ɣer dayina. Aql-aɣ nefṛeḥ mliḥ mliḥ yes-wen. Tiwal ass-a tefṛeḥ, atan tger-d aman ɣer ixxamen. Yeɛni, wid i d-neɛreḍ zemren ad asistin akkit. Xaṭer y a deux vannes i yellan dinna, yernu ɛerḍen cwiya yeldi. Tzemrem ad tɛerḍem akkit, ad ɣ-tɛawnem akkit bac ad neldi aman-ayini. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Baɛd d-rnuɣ kan deg wawal gma-tneɣ Lfuḍil. Nekni, taddart n Tiwal, neɣ l'association Tiɣri n Tiwal, nextar ass-ayi n 1er novembre bac ad neldi aman-aya, bac ad nbeyyen la continuité n lkumba i bdan lejdud-nneɣ imezwura. Nekni ass-aya d dikra ɛzizen mliḥ mliḥ fell-aneɣ, u nebɣa daɣen belli ad nbeyyen belli nekni d lǧil i d-ibennun, mazal ad nkemmel deg lmasira-ya d immuten. Atan nxeddem-d lpruji n taddart. Ɛla kulli ḥal, ɛawnen-aɣ-d les autorités s wayen imi zemren, mais taddart teddem yiwet n tezdemt d tameqqrant. Lmunasaba-yi, bɣiɣ ad d-cekkreɣ s yisem n taddart n Tiwal, d l'association socio-culturelle Tiɣri n Tiwal, gma-tneɣ Lɛidawi Rabaḥ. D argaz i ɣ-d-ifkan afus d ameqqran, nufa-t-id zdat-neɣ, grâce à lui, d argaz nnaṭen ɛla kulli ḥal, s wacu i yuli lpruji n waman, u lxir ass-a ad iqqim d ameqqran, ad t-id-ttmektayen akk warraw n Tiwal. À mon avis, c'est-à-dire, c'est un projet qui teddem taddart. Bɣiɣ monsieur Lɛidawi ad ɣ-d-ildi la vanne n Tiwal. C'est-à-dire, il a l'honneur. Mazal yiwet la vanne ad ten-d-ɛni, monsieur le président de l'APC, ad ɣ-tt-id-ildi. Deux vannes i yellan. D tabesṭuḥt kan, ɛla xaṭer tɛawneḍ-aɣ s drus. Tura kan, ad nemsaɛaf, nesɛa une petite collation i usarag deg likul. Ad nruḥ akka, weḥda weḥda, ma neḍṭar din. Axir fell-awen. Lxir, ɛeslama. Ilmend n wass-a, n 1er novembre, ilmend n wid yeɣlin deg la guerre 54-62, ilmend n widak yeɣlin deg taddart n Tiwal, ɛeddan deg 100 i d-tefka, i d-tḍeḥḥa, bacu Lezzayer ad teǧǧuǧǧeg, ilmend n umelyun d uzgen n ccuhada ilmend n widak yeɣlin f tugdut, la démocratie, f tmaziɣt, ad nbeddet yiwet n dqiqa n tsusmi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad wen-d-nɛawed, ad wen-d-nini merḥba yes-wen, s yisem n taddart n Tiwal, s yisem l'association socio-culturelle Tiɣri n Tiwal, tiddukla tadelsant tamettit Tiɣri n Tiwal. Ad wen-d-nini merḥba yes-wen akkit i wid i d-neɛreḍ. Ama d wid i d-neɛreḍ, ama d wid i d-yusan s yiman-nsen, neɛreḍ-d ayen imi nezmer, neɛreḍ-d akkit i wid i iwulmen, neɛreḍ-d deg lwilaya, neɛreḍ-d deg lbaladiya, yeɛni ayen i iwulmen dagi, neɛreḍ-d les journalistes, neɛreḍ-d la radio La Soummam, neɛreḍ-d même la chaîne 2. Wid i d-yusan, merḥba yes-sen, wid ur d-nusi ara, ɛṭihim ṣṣeḥḥa. Kul yiwen acu mi yezmer, win i d-yusan, ɛṭih ṣṣeḥḥa, win ur d-nusi ara, ɛṭih ṣṣeḥḥa. Ad wen-d-nefk akka cwiya kan akka, lemḥa kan akka, ɣef taddart n Tiwal, akken i neɛlem akkit, akken i tɛelmem akkit. Deg wasmi i d-tebda deg 54 ɣer da, ɣer 62, nezmer ad d-nini taddart n Tiwal, nezmer ad d-nini tenger, truḥ qrib tenger. Ilmeẓyen-is akk ɣlin, imɣaren-is akk ɣlin. Texdem f tmurt-ayina, texdem ayen imi tezmer, texdem lwaǧeb-is. Sinna wid i d-iqqimen d ilmeẓyen, xedmen amek ara ddren lɛecc akken i yella. Xedmen, akken i s-qqaren, petit à petit l'oiseau fait son nid. Cwiya cwiya, ttḥewwisen amek ad bnun taddart-nsen. Les jeunes bdan ttleqqiḥen-d akken deg les années 70, anida neɛlem akkit, les jeunes n Tiwal, deg les années 70, dayina, quand même, yella kra n cwiṭuḥ n yidles, cwiṭ n ttaqafa, nḥerrek-itt-id deg zik. D ayen i yellan. Tuɣal-d sina ɣer dayini, asmi d-tekker le mouvement associatif, l'association Tiɣri n Tiwal, d tamezwarut deg lbaladiya, au niveau de la région-nneɣ, i d-ilulen en 91, juin 91. Texdem kra, tqeddec f yidles, tqeddec, yeɛni, f ttaqafa, tqeddec f ilmeẓyen, tqeddec f le patrimoine n taddart neɣ n lǧiha-nneɣ. Am akken ur jamais tettu les fêtes nationaux. Jamais iruḥ useggas kan akken, ama d le 20 août, ama d 5 juillet, ama d 1er novembre, daymen taddart n Tiwal tella présente. Daymen tewjed. Tqeddec f ilmeẓyen, tqeddec f telmeẓyin. Yiwet lḥaǧa i yellan tḍehr-d akkit f lǧiha-nneɣ. Ass-a tura aql-aɣ le 1er novembre 98. Allah ibarek acḥal les associations. Quand même, il y a un mouvement i yellan yettḥerrik, il y a un espoir, yella ciṭuḥ l'amel ɣer zdat. Tqeddec daɣenni f ayen yeɛnan le social. Meḥsub, ayen yeɛnan le social akkit, l'association Tiɣri n Tiwal i t-yettaddamen. D nettat i t-ixeddmen, u annect-a ad d-cehden akk fell-as ilmeẓyen, ad d-cehden akk fell-as wid i ɣ-issnen. nsugut ara xilla n tmeslayt. Ass-ayini, atan, ayman wacu d-nusa akka-yini, wacu d-nefreḥ akka-yi, d l'association Tiɣri n Tiwal i yenɛettaben f annect-a, d ilmeẓyen n Tiwal, d arrac n Tiwal, d lwacul n Tiwal i d-ixedmen aman-ayini. D taddart n Tiwal akkit, ama d ameqqran, ama d abesṭuḥ, ama d tameṭṭut, ama d taqcict, ama d tamɣart. Ur ntettu ara lxalat n ccuhada. Ttɛawanent-aɣ s kullec. Yani mi zemrent. Xedment lwajeb-nsent. Tameɣra n wass-a-yini nenwa ad tt-nessiwseɛ, ad tt-nessimɣur mliḥ. Kul amek i tt-iqtarḥ, kul amek i yebɣa ad tt-ixdem, kul amek i yebɣa ad tt-yessimɣur. Bṣaḥ nenna-d ad tt-nexdem kan akka-yini, remziyen, symboliquement. Ahat ara twenneɛ wala ma llan nessemɣer-itt. Lil'asef nesɛa iḍelli un décès. Terḥem Rebbi. D ayen i ɣ-iǧǧan cwiya am akken nɛawed cwiya i wayen i d-nheyya. Baqi qqaren-as lbaraka fi lqlil. L'association Tiɣri n Tiwal texdem ayen imi tezmer, ilmeẓyen n Tiwal xedmen ayen imi zemren, f yidles, f tugdut, f tmaziɣt, f le social, anda i yella kra umeɣbun deg taddart, nekkni i t-ittawḍen. Annect-a-yini, llan wid ur neɛlim ara yes, axaṭer akken i s-qqaren, mačči mebla lemzeyya. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad s-fkeɣ tameslayt i gma Lḥsen, yenɛettab mliḥ mliḥ f aman-ayini, ad t-remerciɣ mliḥ mliḥ. Ad d-ifk akka cwiṭuḥ akka leḥsab akka-yini, le projet n waman-ayini. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lɛeslama-nwen i tikkelt tis snat ɣer taddart-nneɣ. Akken i tɛelmem, taddart, le projet n waman, l'AOP n Bni Mɛuc, les 14 villages. Wa yefka Rebbi, tilaq, en 98, tilaq mačči n waman ara d-neldi, tilaq d ayen nniḍen ahat. Mais, malheureusement, aql-aɣ tura nekkni almi nɛetteb ccɛeb s wamek i d-nexdem aman-a. Bon, ama l'historique n waman-aya, yebda ṣafi waḥed ɛamayen tura, nekkni d tizli f aman-a. Pendant la période-nni n les DEC, fkan-aɣ-d 600 mètres, fkan-aɣ-d la première fois un diamètre insuffisant pour taddart-nneɣ. Mbeɛd nekkni on a réclamé belli annect-aya, ça se fait pas. Xaṭer il faut prendre les choses au sérieux deg Bni Mɛuc. Leḥwayeǧ akk i iṭerrun, ṭerrunt anarchiquement. C'est la première fois on intervenait pour que les choses soient, yani, dans l'ordre. Fkan-aɣ-d 600 mètres, la tuyauterie, texdem-itt taddart, nruja aseggas après. Tluḥeq-d lbaladiya tajdidt, rnan-aɣ-d, fkan-aɣ-d 400 mètres, le même diamètre, rnan-aɣ-d 150 mètres le diamètre, chaque fois on réduit la dimension. Mbeɛd teqqim, on a fait un calcul, on a cotisé, taddart cotisé, fkan-d akk, bac ad nréaliser le projet-agi. Nkemmel nuɣ-d la tuyauterie ad d-ikfun la totalité n taddart akk. Tura ixxamen akk n Tiwal wwḍen-ten waman. Pour nous, c'est l'objectif, d ayen i nettḥewwis nebɣa, c'est-à-dire, à chaque fois mi ara tbénéficier taddart neɣ kra, tilaq c'est la totalité des citoyens ad ibénéficier. Nekkni, alḥemdulillah, on a réussi s lemɛawana n lɛibad akk. Je tiens à remercier daɣen ttuɣ zgelina, gma-tneɣ Xlufi Smaɛil, ttuɣ-t zgelina. Aɛṭi-t ṣṣaḥa mliḥ mliḥ, ibedd yid-neɣ, iɛawen-aɣ s wayen imi yezmer. Aɛṭi-t ṣṣaḥa, u projet-agi, dépensé fell-as 27 millions 500, i d-nuɣ la tuyauterie. Ma yella d lxedma, mi tt-id-nebda deg Tizi n Tezmamt, deg château d'eau-nni, almi d axxam aneggaru deg Tiwal, s ugelzim d lbarat i neɣza. Neɣza dayen deg la route nationale s tmacint, mais lxedma d taddart n Tiwal akk, d ilemẓiyen n Tiwal akk, d imɣaren n Tiwal akk i ixedmen projet-agi. Nekk bɣiɣ kan ad d-nekkes yiwet lɛibra deg wannect-agi. Taddart n Tiwal d taddart deg la commune n Bni Mɛuc. Mais Bni Mɛuc d taddart deg Bgayet, d taddart par rapport à la wilaya n Bgayet. Nekkni s tiddukla i d-nexdem aman-a. La commune-nni-nneɣ ilaq s tiddukla ad tt-nexdem. Akken i ṭṭalayeɣ hna takusan deg tudrin, waytma-tneɣ deg tudrin daya. Ilaq-aɣ ad nedduklet, ad ndafeɛ f lḥeqq-nneɣ. Normalement, aman-ayi mačči 98 ara nensu. Bon, Tiwal ahat torganizi iman-is tettwahen, mais mazal tudrin nniḍen ur swint ara. Donc, s la mobilisation, s tegmat, s tiddukla, nezmer kan ad nexdem ayen i ɣ-iɛejben. Neẓra leḥwayeǧ i yeṭṭuren au niveau la commune, am akken nettwaḥqer. Nekni nesɛa lɛibad i izemren. Llan lɛibad nefhem, Bni Muɛaca yefhem, Bni Muɛaca. D irgazen imezwura kkren deg la commune f la révolution, mazal aql-aɣ d les jeunes akk ad nekker i wakken ad nexdem tura. Irgazen wwin-aɣ-d l'indépendance, mais nekni tura ilaq ad nkemmel deg ubrid-nsen. Ad nexdmet, ad nréglit les problèmes-nneɣ s ifassen-nneɣ. Il faut qu'on s'organise. Ma yella ulac la vigilance, ulac l'organisation, ur nezmir ad nexdem kra. Ur ṭwileɣ ara fell-awen kan, ɛawed iniɣ mreḥba yes-wen, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa widak i d-yusan. Ma d widak ur d-nusi ara, peut-être yad i ibeɛden ahat nsumaḥ-asen, mais les autorités-nneɣ, chef de daïra, normalement il doit être parmi nous ass-agi. Smeḥ-iyi kan, pour le chef de daïra. Mazal ur d-nelḥiq ara ɣur-s, je tiens à m'excuser à sa place, parce qu'il est appelé à une réunion d'urgence à midi. Il était là, je suis là, présent à sa place. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, akkit akken ma tellam. Ad ɛawdeɣ ad d-iniɣ les jeunes n Tiwal, ɛṭihen ṣṣeḥḥa i imobilizin bac ad d-mmagen waman-ayini. Am akken ad ncekker daɣenni, mačči d lwaqiɛ i yellan, d wayen yellan, ilaq ad ɛebdet tarmel. Le président de l'APC ixdem lwaǧeb-is, ixdem ayen imi yezmer, mačči lḥaǧa ad inker yiwen, ad neffer iṭij s uɣerbal. Ɛṭit ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. U, yeɛni, mi ara d-nini le projet n Tiwal, ad d-nini, yeɛni, réalisé à 100%, nezmer ad d-nini mazal ciṭuḥ n lixṣaṣ, nesɛa kra ixxamen iwsarin-nneɣ, iɣeldan. Ilaq ad nḥewwes amek ara nwet lmeǧhud, neɣ amek ara nkemmel. U nekkni yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Le président de l'APC, ma yesɛa kra cwiṭ n tmeslayt. بسم الله الرحمن الرحيم. Ṣbaḥ lxir fell-awen ay atmaten. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ass-a, l'occasion le 1er novembre, bac ad neḥḍer i tizli n waman deg taddart n Tiwal. Lḥaǧa kan tajdidt i d-nremarki deg 1er novembre 98, ay atmaten, iwweḍ-d lweqt ilaq ur nesɛi ara kan d lfolklore. L'association n Tiwal neɣ taddart n Tiwal, ass-agi tefka-d lḥaǧa tajdidt i la commune. A win yufan, lmunasabat am tiyi, mkul mi ara d-tas lmunasaba, ad d-nḥeqqeq lḥaǧa akka am aman n Tiwal. Lweqt yuɛer. Lweqt yuɛer, d ayen i teẓrim akkit. Lbaladiya weḥd-s ur tezmir ara, cceɛb weḥd-s ur yezmir ara. D acu kan s wacu i nezmer ad nexdem, wa nqabel akken i s-qqaren azekka, ma neɛla afus deg ufus. Madam nhedder-d f aman, c'est vrai, le projet, l'EP 14 villages, le projet llan itrin acḥal aya. Ar tura ma yella ur s-nduklet ara, yeɛni mazal ad itrin, ad wen-tt-id-iniɣ akka-yi, xaṭer leḥsab les moyens i yellan. Bon, profitiɣ dans l'occasion, f aman-ayi toujours, mazal-aɣ tudrin, anda mazal ilaq l'effort d ameqqran, ilaq lmejhud d ameqqran, bac ad nessiweḍ akka massa aman ad awḍen tudrin-ayi. Yeɛni ma yella tella la volonté, mačči d ayen yuɛren. D tamsalt n lechur, d tamsalt n wussan, nezmer ad nexdem xir n temsal. Ad wen-d-fkeɣ kan lḥaǧa tajdidt f l'EP-ayi, f ayen yeɛnan Ayt Ɛǧisa. Tafat tban-d, teqqim kan, ilaq mada bina ssukkan lmanṭiqa-ayi. L'APC elle est disposée ad texdem s nnig wayen imi tezmer. D acu kan, ad neṭleb deg imezdaɣ-nni ad neddem lɛibra ass-ayi, ad nexdem afus deg ufus bac ad nessiweḍ aman ɣer lǧiha-nni. Ɣur-neɣ daɣen la localité Ugemmun, Ugemmun, bac ad yili réservoir de 500 mètres cubes. Daɣen ma yella nɛella afus deg ufus, nezmer ad nfinaliser le projet. Donc, ad cekkreɣ mliḥ ass-ayi l'association n Tiwal, ad cekkreɣ imezdaɣ n Tiwal. C'est vrai, c'est un défi. Aytmaten i yeffɣen deg 54, Ass-ayi, taddart n Tiwal fkan-d l'exemple belli atan kemmlen deg ubrid. Parce que aytmaten, ass-ayi lwaǧeb-nneɣ nekni ilaq ad nebnu tamurt. Lwaǧeb-nneɣ nekni ilaq ad nexdem. Xaṭer tamurt ma yella ur tt-xdimen ara warraw-is, ur tt-ixeddem ḥedd. Donc, c'est l'exemple lɛali i d-fkan imezdaɣ n Tiwal. Ad d-rnuɣ yiwet kan f taddart n Tiwal, ma llan kra yexxamen ur laḥqen ara waman. Hedreɣ déjà d l'association. L'APC, il est disposé s les moyens i tesɛa bac ad sen-nessiweḍ aman i lɛibad, ay lemɛawen, ɣ-ɛawnen, wa hen-nɛawen, ad hen-laḥqen waman. Mazal-aɣ iɣeldan. Daɣen s la volonté, nezmer ad laḥqen waman deg wussan i d-iteddun. Donc, yeɛni atan d ayen yessefraḥen, lḥaǧa yessefraḥen. Ma yella netbeɛ akka deg tikli-agi, ncallah, la commune-nneɣ ad s-d-nregli xir les problèmes. Xaṭer tura les moyens financiers, ils sont limités. Ilaq ad tɛelmem belli idrimen tura yettak ddula qlilit. D acu leqlil-nni, ilaq ad nessen kan amek ara t-nesseddu, bac ad nerbeḥ, yeɛni, xir la temsal, u nwaǧahat akken i s-qqaren azekka, u ncallah, d azekka d tafat, ad d-icreq yiṭij f lbaladiya-nneɣ, ncallah, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Sid lmir, ak-d-hedreɣ. Bismi aql-in d aderɣal. Trisiti ur sɛiɣ ara. Aman ur d-kcimen ara. Lḥara-inu teqqim tazgent, 30 alef ur ttɛeyyicent ara. Ketbeɣ-awen-d acḥal n tebratin ɣer lbaladiya, ketbeɣ ɣer la dayra, ketbeɣ ɣer la wilaya. Tura ass-a-nni ṭalabeɣ kra n widak i d-yusan ɣer dayagi, s lfeḍl-nnun ilaq ay tɛawen. D ayen i facu i d-usiɣ. Lɛeslama-nnun merra. Ssneɣ yiwet lḥaǧa kan, bɣiɣ ad tt-id-iniɣ. Wa Lezzayer, akken i s-qqaren, am umcic yeggan f umuṭin, wid yennuɣen 54, d wid ara yeṭewɛen ass-a, d wid ara yeṭewɛen azekka, yeɛni i lfakya-nni d-ḥerren akken ṣṣḥab 54, anda llant? Iwacu ur neddukkul ara ad tt-id-nawi? Wa ad cekkreɣ Tiwal mliḥ mliḥ, yeɛni mačči nekk ara tt-icekkren, d ttarix-is, d arraw-is, d ayen i texdem. Ur sɛiɣ d acu ad d-nernu, mais nekk bɣiɣ ad ṭelbeɣ deg ccɛeb n Bni Mɛuc merra, yyaw ad tt-nfelqet. Yiwen wass ad tbin, nɛac neɣ nemmut. Ayen ixeddmen deg Bgayet, d Leqṣer, d Ticki, neɣ ad nbluki la vote. C'est-à-dire, je l'adresse à les partis politiques, même nekk, entre FLN, RCD, kullec, iwacu ara nvuti? Iwacu ara nvuti f Ẓerwal? Neɣ la vote ad d-ddun, iwacu ara nvuti? D acu i d-tefkiḍ? Bla ad d-nɛettabeɣ, ad d-greɣ tarwiqt-iw. Ad nerret isenduqen n Bni Mɛuc vide. Kda ara wen-d-iniɣ. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lmerra tis snat, ad ken-ncekker mliḥ mliḥ. Tcerrfem-aɣ s tedcin n waman-ayi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wa ad ncekker ssulṭat lmaḥelliya, am akken. Lmerra tis snat ad cekkreɣ aytmaten-nneɣ imeẓyanen, lǧemɛiyya ttaqafiya, i ineccṭen f waman-ayi, ssawḍen-ten-d lammi d ass-a, u lḥemdulillah, d lfayda i nekni, u d lmital, u ttmenniɣ deg lǧemɛiyat ttaqafiya i yellan ɛla mustawa lbaladiyat n Bni Mɛuc, ad ddmen lmital-ayi f tayinikit i wakken ara d-nebnu lbaladiya-nneɣ akken i ilaq lḥal. Tayi d taneqqiṭ tamezwarut. Tis snat, nebɣa ad nḍekker aytmaten-nneɣ f lbernameǧ n wass-ayi n dikra 1 nuvember 1954, linṭilaqa deg lbaladiya akk, sina nruḥ-d ɣer tmeqbert n ccuhada, deg tmeqbert n ccuhada nger-d ɣer dayen d ccnaman. Tura, baɛd tanawul baɛḍ lḥalawiyat, بالنسبة i waman-ayi, teččin waman-ayi, ad nebren mubacaratan ɣer yiwen n uẓekka n n gma-tneɣ lmuǧahed Lɛidawi Mbarek, ad nber mubacaratan ɣer dinna. Sinna, mi ara nfak, nuli-d sinna, ad neḥḍer i tewziɛ n lǧawaiz, anda lǧemɛiyya rriyaḍiyya yettneḍḍem lɛadwa rrifi i ccubban-nneɣ imeẓyanen, i wakken ad d-nesbin ass-ayi d ass n ddikra, d ass ḥayawiyya, naciṭa, i wakken ad naf kra n wejdid. U nettmenni, ncallah, ǧmiɛ ddikrayat waṭaniya i yellan, ur yettraǧa ara kan umdan ad s-yini alma ceyyɛen-iyi-d. D agla-nneɣ akk, 1er novembre, asmi ffɣen fell-as ad jahden f lqaɛa-yi i wakken ad tt-id-ḥerren, ur ffiɣen ara li fi'a muɛeyyana, ffɣen akk i wakal n Lezzayer. Niɣ 5 juillet, ur t-id-wwin ara kan lbeɛḍ, yani lfi'a ad stiqellen, bel wwin-tt-id i Lezzayer akk. Tayi, ilaq akka d asawen, mada bina ad nettemlilet ɣer lmunasabat am tiya, i wakken ad neddem ddikra-ya, xaṭer ma neǧǧa ddikra, win ittun ttarix-is yettwattu, fiɛlen. Min ara k-d-immektin kan, siwa kečč ara d-immektin iman-ik. Ma ur temmektiḍ ara iman-ik, yiwen ur k-d-ittmektay. Ad d-rnuɣ yiwet n tenqiḍt bixtiṣar kan. Ad nɛelmet ass-ayi n ddikra 1 novembre, wa xaṣaten aytmaten-nneɣ lmujahidin ɛla qayd lḥayat. Ayna huwa, su'al, ayna huwa lɛahd i yettwaqeddmen deg ugarawen, gar-awen d kunwi d ccuhada? Tayi d yiwet, ilaq ad tbeddem akken i ilaq lḥal. Ma tesɛim tahawun, tḥasbu amam Rebbi, u nuhni fi nefs lweqt kadalik. Ad neqqel warraw n ccuhada, kadalik fi ddaraǧa ttaniya. Kif kif. Xilla lbeɛḍ, ilaq alma yeɣra-yi, almi neḍmi, semḥ-iyi, almi neḍmi, mazal, almi neḍmi, d ay d-iɣer, s wamek ara d-aseɣ, nekki mačči n dihin, niɣ xaṭi. Ass-ayi d ass n ddikra, d agla-nneɣ akk, ilaq ad t-ncerref. Ihi, win i yessnen kra yewwel, win i yessnen kra ara d-iswenɛen, ara d-ibnun lmujtamaɛ-ayi, anda ma yella, yebxel, Rebbi ad t-ibxel. Rebbi ad t-ibxel. Ilaq ad namen s yiwet, ma nenna-d la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ilaq ad namen yis, ad namen s wayen i d-ittwaḍekkren. Lǧihad-ayi ur d-yusi ara kan akka. Ilaq nefka-yas lɛahed, nuhni ḥerren fell-as. Ḥerren-tt-id, ass-a nekni ad nḥareb fell-as i wakken ad tt-nseddu ɣer zdat, ur nqebbel ara lbaṭel i tmurt, ur nqebbel ara aɛdaw ad izzenz akal-ayi i yemmuten fell-as, amelyun d uzgen n ccuhada, u mazal ttmettaten. U smeḥt-iyi ma ɣelṭeɣ. Ssalamu ɛalaykum. Elle a reçu l'invitation et tient à féliciter Tiɣri n Tiwal en particulier et le comité communal d'organisation des fêtes nationales. D aya kan i sɛiɣ ad wen-t-id-iniɣ. D acu kan nekki i ṭṭalabeɣ, il y a un comité au niveau, kul la commune, kul lbaladiya tesɛa un comité d'organisation les fêtes nationales, que ce soit le 1er novembre, 5 juillet, et cetera. A wi yufan, ad nedduklet mi ara ntrasi un programme, ad t-nrespecti. D aya i sɛiɣ ad wen-d-iniɣ, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lǧiha-inu ur sɛiɣ ara kra n ujdid ara d-awiɣ, walakin d akemmel n tmeslayt kan, ɛla ḥsab wakken i d-ɛeddan akk deg tmurt-nneɣ. Deg wawal amezwaru ad wekkeɣ ccukr i ssukkan n taddart-agi bṣifa ɛamma, d lǧemɛiyya bṣifa xaṣṣa. Ma yella ncekkeṛ-d ssukkan n taddart-agi, ça ne veut pas dire belli d lḥaǧa tajdidt. Iwacu? Ɛla xaṭer akken i d-ɛeddan waytmaten-nneɣ, d amṭiq-agi ma iṣeḥḥa ttɛbir, d amṭiq n lmuɛǧizat mundu zzaman. Walakin d acu ara d-naf ass-agi, ssukkan n taddart-agi xeddmen, akken i d-qeddmen waytmaten-nneɣ deg wawal, d akemmel n lmasira, walakin lasas mačči d lasas d ajdid, wa innama lasas d aqdim. Tagi d lǧiha. Lǧiha nniḍen, ad d-weǧheɣ nnida nniḍen i ssukkan n lbaladiya, d lmumethilin n lbaladiya, d lmumethilin n lmunaḍḍamat, i wakken ara neddaklet akter n wayen i iɛeddan. Iwacu? Ma yella nehder-d deg ṣṣbeḥ f 54, i 54 xedmen lwaǧeb-nsen. Wwin-aɣ-d un moyen, wwin-aɣ-d un outil vital. Walakin lxeṣm n wass-a d acu-t? Lxeṣm n wass-a d ttaxelluf. Mazal nesɛa ttaxelluf, mazal aql-aɣ deg lmizirya, mazal aql-aɣ nesɛa lexṣum, yettewwi-d ad ten-nḥareb. Lexṣum-aya ara nḥareb akka ass-a, nezmer kan ad ten-nḥareb s yiwen n ttawil, ttawil amezwaru d tidet, ttawil wis sin d tiddukla, yerna win illan wayeḍ ad yili. Ma tella tiddukla ad tili tidet, ma tella tidet ad tili tiddukla, ulac ccek. Mebla akka, ur nezmir ara ad nḥareb lǧehl, ur nezmir ara ad nḥareb ttaxelluf, ur nezmir ara ad nḥareb yir lweḍɛ deg wacu tettɛic lbaladiya-ya. Walakin, akken i d-qeddmen waytmaten-nneɣ, nluḥeḍ-d lḥaǧa d tajdidt deg sskan n Bni Mɛuc, nluḥeḍ-d un petit mouvement, nluḥeḍ-d tiddukla kter n zik. Wa innama, zeffir tiddukla-yi, tilaq. 1er novembre, asmi kkren waytmaten-nneɣ, enfin, imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ, wid yemmuten deg tmurt n Lezzayer, mmuten bac ad testiqel, bac ad tɛic deg ddimuqraṭiya, bac ad tɛic deg lehna. Nekkni, ilaq ad neɛlem belli deg 62 ar ass-a, ccɛeb n Lezzayer irna-d, ifrurex. Ilaq ad nḥuss akk s yiman-nneɣ mes'ulin, ilaq ad nḥuss akk s yiman-nneɣ belli la responsabilité i ɣ-d-ǧǧan wid immuten, d nekkni ara tt-iddmen yerna ad tt-neddem akken ilaq. Ur ilaq ara ad neǧǧ lmuhimma-nneɣ d tazgent, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Nekkni ka aɛḍa lmejlis cceɛbi lbaladi, akken i d-nenna ass amenzu ara nkemmel ad nsehher. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ, wallahi, ar neggan s unezgum, parce que yuɛer ccɛeb mi ara k-d-ifk tiqa, yuɛer ccɛeb mi ara k-yini, voilà, aql-ik mtel-iyi, umneɣ-k. Donc, ilaq ad nkemmel deg lmasira-nneɣ, ay atmaten, wa ɛṭikum ṣṣaḥa, wa ad ɛawdeɣ une deuxième fois, ad ncekker taddart n Tiwal, ad ncekker l'association n Tiwal, u nettmenni, ncallah, les villages nniḍen ad kemmlen deg tdukli am ta, u bien sûr, ssuluṭat lmaḥelliya ilaq ad ilint toujours, toujours avec la population, wa ɛṭikum ṣṣaḥa. Terna attribution i waman. Nnan 27 melyun ay d-nefka akka-yini. A lukan a Rebbi, tilaq les autorités, l'APC, neɣ l'APW, neɣ Bgayet, ad ɣ-d-ɛawnen s kra n lmuqabel. Ama n tebni iberdan-ayini, ama l'éclairage public, ama xir n leḥwayeǧ yeɛni mazal nxuṣṣent. Aql-aɣ leɛca, am akken tudrin ulac-ihent. Nebɣa akka tudrin ad d-binent akka s l'éclairage public, ad nseddu deg iberdan i tafat. D ayen i sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Atan nessewjed snat les classes, juste inebgiwen-nneɣ yeɛni. Nekcem akka s nniḍam, wa ɛṭikum ṣṣaḥa. Ṣaḥ. ssuq, ḥaca ma yella, yeqqar-as azekka d taɛacurt. Eh wallah. Ddren ur mmuten am win yettruccu akka. Eh wallah. يعني أقوى اللي. الله يخليك يا ربي. C'est un plaisir.